boy. Yan! Isa pa. Bang! Angat pa. Nice. Angat pa. Okay. Nice one. So, nakakuha tayo ng scatter dito kay Wild Days Cash Out, guys. Let's go. 300 bet. Let's go. Paldo mo. Okay, plus 1 spin. Okay, nice. Pa. Baba mo lang ng ibaba, boy. 300 bet yan, boy. Nice. Baba pa. Nice one. Isa pa. Uy. Tapag. Okay. Baba pa. Ay, putya. Hindi pa tumuloy sa ano. The wild. Yan. Ayan na. Bang! Isa pa. Angat pa. Yan, angat pa. Angat lang ng angat. Yan, angat lang. Wild na naman. Nice. Angat lang. Okay! Baba. Ay, gagi. Hindi nagtuloy. Hindi tumuloy. Okay, 4 spin. Nice. Isa pa. Yan, isa pa. Wild pa nga. Bang! Isa pa. Ako po. Last 3 spin. Nice. Wild na yan, no? Wild, no? Bang! Isa pa. Pucha, ayaw na kaya ng bigay, Reload. Uy, gogi. Ay, magtuloy-tuloy. Nice. Isa pa. Sana makuha natin lahat ng wild para maganda. Ay! Angat pa. Okay, angat pa. Isa pa. Pucha! Ay, magtuloy-tuloy. Yan. Last one. Nice! Isa pa. Angat pa. Yan. Angat pa. Puta rin. Last one. Plus one. Last 3 spin. Let's go. Bang. Ayan na, boy. Sana pagbaba niya dito agad sa may wild, no? Ang layo. Pucha. Uy, kunit. Gogi, soyo. Nice. Isa pa, baba pa. Isa pa. Imani. Yan! Nice. Wild na agad. Wild na. Dun. Yan. Angat pa. Bigyan mo yung ano, boy. Bigyan mo yung wild. Yay! Last one. Nice. Last one spin. Yan. Nice. Sige lang. Bang! Ayan. Wild na naman. Ganda yan, boy. Yan! Isa pa. Bang! Angat pa. Nice. Angat pa. Okay. Nice one. Ayun ang sinasabi ko sa'yo, boy. Sa dulo ka wala papaldo, eh. Nice. Grabe yan. Sa dulo pala papaldo, guys. Nice one. 3-6. Alright, guys. Nakakuha tayo ng scatter sa normal spin. Alright. Thank you, guys. Thank you.